ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯦꯁ ꯐꯤꯆꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯪꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯗꯤꯛꯁꯅꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯣꯟꯆꯠꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯎꯠꯆꯔꯤꯕ ꯄꯦꯖ 23 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯅꯩꯅꯖꯈꯤꯕ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯅꯥꯎꯟ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯃꯤꯍꯨꯠꯀꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯅꯥꯎꯟꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯅꯩꯅꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ File number 23 ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯃꯤꯡꯍꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ꯫ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯃꯤꯡꯍꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ: Declension of personal pronoun third persons he ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ꯫ Examples of personal pronoun personal pronounꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯥꯄꯨ ꯃꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ kind of case, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯦꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ personal pronounꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯥꯄꯨ ꯃꯈꯜ kind of case, ꯃꯊꯪꯗ nominative case ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯧꯃꯤꯡ ꯅꯥꯄꯨ, possessive case ꯃꯄꯨ ꯃꯔꯤ ꯅꯥꯄꯨ, objective case ꯊꯧꯇꯥꯐꯝ ꯅꯥꯄꯨ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯕ singular number, ꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯕ plural number꯫ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯕꯁꯤꯗ singular numberꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯏꯕꯁꯤ masculine ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯅꯕ, feminine ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕ, neuter ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯈꯪꯅꯗꯕ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯅꯥꯎꯟꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ nominative case ꯊꯧꯃꯤꯡ ꯅꯥꯄꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯅꯥꯎꯟꯒꯤ ꯊꯥꯔꯠ ꯄꯥꯔꯁꯟ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯅ ꯑꯇꯞ ꯇꯞꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ nominative caseꯗ, ꯃꯁꯤ masculine ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯅꯕꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ feminine ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩ, ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ he ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯅ she ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯅ she ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯗ ꯅ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯖꯦꯟꯗꯔꯗꯗꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ it ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ plural number all ꯖꯦꯟꯗꯔꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ they ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ, ꯃꯍꯥꯛꯅ, ꯃꯁꯤꯅ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯅꯥꯎꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ nominative ꯀꯦꯁꯇ ꯊꯧꯃꯤꯡ ꯅꯥꯄꯨꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯏ, ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯨꯡꯇꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯞꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ possessive ꯀꯦꯁꯇ ꯃꯄꯨ ꯃꯔꯤ ꯅꯥꯄꯨꯗ singular numberꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗ, ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ his, ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ feminine gender ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ, ꯁꯤꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯅꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕꯗ possessive ꯀꯦꯁꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯔꯤ ꯅꯥꯄꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯗꯤ his ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ masculineꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯪꯅꯕꯗ, ꯑꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯅꯕꯗꯅ her or hers꯫ ꯑꯗ neuter ꯖꯦꯟꯗꯔꯗꯗꯤ its ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ plural numberꯗꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯒꯦꯗ their or theirs ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ objective caseꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯧꯇꯥꯐꯝ ꯅꯥꯄꯨꯗ
singular number ki masculine da person pronoun sing ase third person ase kai hai ge habda mabu haibun nupa khangna bada masculine da ade nupi khangna bada su mabu hairani mabu samanare masculine gender da su feminine gender da su masculine gender feminine gender ani mak samane adu english adi nupa khangna bada masculine gender da him hai aduga nupi khangna bada di har hai ade neuter gender da di nupa nupi khangna da bada di masibu hai aduga plural number da di kari hai ga dage hai bada makhoi bu hairani them english da harga sumai tawduna objective case da thokapam na puda mabu masibu makhoi bu haina tungtap sing ase tapsallaga third person hi haiba sing asida tongan ba saong sing oli adu nota yengsin gada bada amu makha ta bada yengsin gada matang si amu mathang hajarake not declension have the kaino inflection of nouns or pronoun by adding suffix adi noun amasung pronouns da suffix adi tungtap tak laga mawong masang honglakpa singdo aduni declination harise adi sida mitelonda amu hajarake wahai saonba mingta noun natraga minghut pronoun ki oiba wahai singda tungta adi suffix tapabu wahai saonba kaui sumai tawduna noun natraga pronoun ki tungta taplerga suffix taplerga wahai saonba sing ase punamak sing asi karino haibda masi nainajariba asi third person he haiba sing asidaida neuter gender organa it harpa adi masigi tongan ba saon olokpa mayam sing asi nainajari adudi ngasi nainajaba asidaida mitai meki karam mayek sing masung english meki karam mayek sing aduga manana sijinabage haibdo ongtang hajage rising tone amsung falling tone si naina matamda a31 da sida pijarabe a31 je mid ina mi hud ha matamda sida lum happy base falling tone ngakani aduna ina lum gi matang hajage ina lum si falling tone ni english da e ga mane adu ina sida lum yaudra di rising tone ni mase I ga managani sumai tawduna asterisk number 2 da sidida unapta lum hape sonda yauriba unap lum se samane anise unap lum si kariga manai falling tone mase english ta o ga manana sijine ad kariga masina unap sina rising tone oiram targa haibdi lum yaudra targa di mase u ga mane masangda amuk 3 asterisk 3 su matamda sigije nungda lum hapaije nungda lum hapak tardi mase falling tone masi kariga manai injiga manai aduna sida english ta injiga manai bse makada phaina line horizontal line ma singin me english ta represent tawni falling tone ase aduga sina nungjina lum yaudaba targa di mase rising tone english ta kariga manai habda injiga manai aduga asterisk number 4 gi sigi matang da mo hajarake I lonsum sidaida sida lum ma hape I lonsum da lum hap targa mase falling tone kariga manare I zeida makada phaina line ma singba manare asida E sidaida lum yaudda targa di mase rising tone masi kariga manare I ga manare matang asida ngasigi oinadi mitai lolgi lonsat longi matangda haibadi mitai lolgi grammar gi matangda nainajaba loijare matang asida haijaning badi kanagumba lolgi matangda nainaba singna mayek amagi makhada bar hapa haibadi khudam oina haibada makhada bar hapiba ng gi makhada bar hapiba sing ase masi hapaji sanade haina kanagumba lolgi matangda lonsat longi matangda nainaba singnasu haiba yaudabadi nate adubu matang asida aina haijaningbadi karino haibada lol ama
नैनबा हाइबसी ग्रामर की मतुंग इना लोल अमा ओहिनगदब नते लोल की मतुंग इना ग्रामर सेमगदबनी हाइबसे आइगी मोता हाइजनिंगी मसी आइगी मोत ngakta natana akhang ahi mayam nasu anumamang desu mayam ama hajarapasing ado madu makhatana phungdok jabani maram aduna mitai lol ase mapung phana rising tone amsung falling tone mapung phana takpung ngamnabagi damakta English mayekta mathakta line chingba natraga makhada line chingba haibase tangai phadana tawdaba yadaba ama oy mitai lolgi arum ayang asi nenajaba asigi damakta mapung phana wan thok pinabgi damakta maram aduna lolgi matung ina grammar semgadabani grammar gi matung ina mitai lon semgadaba natte haibase agi mota thamjari mase akhang ai kayanasu hanasu hajakhraba ngaktani adudi ngasi channel asi bu ahanba yengba oibiragadi channel asi bu like tawbiu amasung subscribe tawbiu channel asi ki maming Manipur language feature haina kaujai channel asi bu yengbiraba khudima ngakam pramasorna ikai khumnaba usari mathangi upload taw matamda ikoi puna amu unaminasi ngasigidi matang asida loisinjarage awada pa kaya yaurabasu haibirau comment kaya pibirau channel asi subscribe tawbiu ngasigidi matang asida loisinjarage puna makui ikai khumnaba usari